Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maulana Habibullah Taj sábor hañsé 5 lombor sual óibo de. Ehón Arkanor situation kúb háraf ór, onora dine raite fúnor. Yá baade yó zasé añáráttu ehón zoruri asé de enkelab. Te enkelabor mosálar mazé añára hoddúr foijjonto ehón añára koumolla buli asé, ziín niki difair mosála asé añárattún. Hoddúr foijjonto añára zasé ehón kamiyab así, ar añárattú hoddúr foijjonto goillé kamiyab óiyum. Ehón to añára kamiyab nái fán lager. Te onor kessú tojurubattún fura koumor hañsé añárar enkelab keén goillé zasé añára kamiyab óiyum de, yíanor sombonde kessú fomula one riyattú kessú hoi faille incállah fura koume buzí faribó buli acá gorí. Yá baade arekká de, ARU zibá boinné Rohingyar zasé zibá niki ogona, union zibá asé, íbar babote onora to beca beci study goijjó de ere bútore, kintu kessú malumat loi aró fura koumolla hoddúr óile bála óibo hoddé yíanor sombonde onek gore mati hoile bála óibo. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takriban onor sual ibá loi aró uore eggúa sual goijjé ibá loi barabor zaiya. Añí takriban juab di félaiyi. Añára zoiya uddé óile añáráre honikka rukí no faribó. Zeén Arkan háli gorí ekule faraiyé goi. Fanir mazé dhufi dhufi fuçe thuçe ze, héinla wafes zaile honikka rukí no faribó. Lekin añára wafes zoiya no. Tobu wafes no zaile yó ze tará héçe asé, tará cánti gorí táibolla. Añára rasta no laidde óile, difa to añára gorí no fari nizor koumor hono sombonde. Albatta ek zomanar mazé ahéri thaim foijjonto zibá accíla, RFO, RSO, tará kemte maccíl. 10-15 bosór agor hotá, eto din foijjonto Moge dhoraito. Te tarár party eçé asé, añára tarár maille, zulum goille añárar uore zulum óibo. Bangladece zettór mazé policy loiyóre inai uore hoi félai diya. Muslim ducmonir uore cahe Indiyar pressure louk, cahe zein louk, añárar zettór mazé kemp hótom goijje, añárar uore zulum 2012 mazé cúru ói giyé. Le deke maza ma maza. Ziyán ói giyé, ói giyé. Ehón zodi ki gorá foré hoddé óile, siyasot jiddojehed, óde ARU noiya hálot uore ek bosórolla DG boinné. Añí bout message mani ziyó di, héinla dustó ahbab ókkolore hoiyí, Saudi Arob gelan de, eçé yó hotá ín soille, eçé yó hotá yián hoiddé ki, ARU re mozbut goró. ARU re abar ódode reformor babote bout hotá ói giyé nor. Ehón moujuda zibá DG asé, Mister Wakaruddin sáb, íbar bútore kessú locok asé, íba kessú ham goríbolla zeto báfer. Íbattú fori tor uore nizor uggwá National Council bana foribó. Ere diyan part ze ekkán óiye de ARU r hodún member asé de hín, tará zin niki giya banaiyé, rules regulation zin banaiyé, hín hono Kuran hadis no. Nauzubillah, ki bani no faron, hín uore tákon. Tákile yó uggwá de ARU r member, uggwá de Rohingya koumor National Council. Mojlise Shura ho ziyán ho. Mastor Rezauddin sábe zodi zinis yián gorédde óile, fura decóttu, hár zagattú manúic loi zodi uggwá council banadde óile, Bangladecor makkán zodi héinla office banai zodi íba ham gorédde óile mustakil, yián buza zaibo de Rohingya koumolla kessú íba dorod raké, mukholis, íba kessú ham goríbo. Kiyólla íbar support or mazé, ARU r support or mazé, íba motolob fura OIC asé, musolman dec ín beggún asé. Aijja zodi íba ham gorí zainle, sóiyi gorí gorí, ar héinla koumor zodi héinla activist ore zodi loiyóre zodi mocuwara gorí ham gorédde óile, hár ekkán decóttu musolman dec, gair muslim dec, uggwá Rohingya koum hísabe, mozlum koum hísabe Rohingyar genocide fura duniyai zane yián. Hár zonottú modot faibo, logistic support o faibo, financial support o faibo, political support o faibo. Zodi héinla uggwá council banai, beggúnore dahái faredde óile, ki ói añáttu héinla council asé, héinla mocuwara gorír, sunnot torika yián, Allar sunnot yián, Allar nobire baraye rast hotá yián hoiyé, "وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله." Mocuwarar ehemiyot. Allah taala yián ódede nobire hukum goijjé. Yián sára zodi añára solidde óile dui sair zone biyasana gorí gorí tonzim banai banai, Lali Cura tonzim, siyasi tonzim, tinno tinno hore bole nam lekí lekí general secretary, president boni boni ham goridde óile, zinla niki aijja 50 bosór de dekír añára ya, agla 50 bosór hono kessú no óibo. Óibar sirif wahed ekkán rasta asé de yián ki, Mastor Rezauddin sábottu báiye zin golti goijjé, Daktor Wakaruddin sábe ín no gorá foribó. koumottú óde activist ókkole basi basi loiyóre council banaiyóre. Abar yián añí óde repeat gorír, Rohingya giya ziín niki ARU mazé asé organization, ítara apna zagat tók. Lakin ibáttu uggúa héndilla uggúa committee bana foribó, council uggúa bana foribó, Rohingyar National Council, zibár mocuwara loiyóre óde ibáttu Rohingyar National Charter ó bana foribó. Yar baade ki hoó de uggúa hadof loiyóre, target banaiyóre, ek bosórolla hodún ham goríyum de, dusra bosór hodún ham goríyum de, híinolla team banaiyóre, team work hísafe ibá ham loi faribó, ibáttu gorí za foribó. Zodi héndilla no gorédde óile, añára héndilla handat tái fariyum de, héndilla dece dece óde muntacir, afos mazé ektelaf gorí gorí tái fariyum de, añárar ham no óibo, zendilla etodin foijjonto goríyóre fissá firi saile, añára óde aijjó zero, zeddúrottu añára gelam aijjó durot. Agla 50 bosór baade yó añárar tó óde durot wafes foóñsiyum. Lehada ki hulasa kalam yián, aijjar tamam hotár nicór óilde yián de ki, ehón añára zodi kessú koumolla zodi right faidde óile siyasi torfore foila añárattú yiánolla bóliyóre beci mutaharrik ówa foribó. Yiánolla ekkán surat yián de ki, Mastor Rezauddin sábottu dil kúla goríyóre koumor muntu ai, koumottú héndilla afrad ókkol Malaysiat asé, Indonesiat asé, Pakistan, Bangladesh, Indiat asé, Saudi Arab asé, basi basi uggúa committee bana foribó. Zodi yián mazé ibáre rukawot dháledde óile, zendilla niki ar uttú Daktor Wakaruddinore han bóri to hodún maincé, hás hás maincé. Ziyánor mazé añárar de hoté ma, Daktor Wakaruddin ziín gorér golot gorér. Dui sair zone miliyóre ham goitté sailé no óibo, koumor ham dui sair zonor zoriya no, dui sair zonor mocuwara loiyóre no, fura koumor ede hissa táa foré, mocuwara táa foré. Héndilla gorí zadde óile to kamiyab óibar ekkán rasta asé, ummid asé, noóile óde héndilla táibo de ziya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. National Charter banaile nizore nize sinibo, motolob, añí ki de yián añí hoi fariyum, añár gujja ki. Zeéndilla bagor só uggúa sólor só ókkolor fúañti fakkai fakkai dhoóñr óiyore, mocal mochúr yián kitabot asé. Toi yó de ker hár, iín hár, uín hár, te din zoñlor mazé baigge zettór mazé deikké. Sólor fúañti yó de dhoóñr óigiyoi, sólor fúañti dhoóñr óiyore ker hár de uggúa bag. Hóde tui kiyá iín gorór, hóde itarar nosol. Hétolla hóde fúañti tákir, fúañti dhoóñr óiyore hóde iín hár, toi hóra tui sól noó. Tui keéngorí óra sólor fúañti óre berabi, tui de sól hábi de na, toré Allaye banaiyé de yíanolla. Eén hoiyóre ó kuar muntu logiyé, hóde tor cókol saá ela eçé hondilla, añár dóilla náki no. Toi baade ót faiyé de ói, nizoré nize sinné añí bag de yían. Yíaiyó National Charter hóde yíanoré koumoré siná de. Onek ziníc niya. Tóile añárar koume nizoré nize aijjó no siner, kiyé Saudi boner, kiyé Pakistani boner, kiyé Indonesi boner, kiyé Bangladesi boner, héndilla. Kiyólla nizor pecán hára felaiyé. Hétolla Mastor Rezauddinor uore bout boro zimmadari, ziyán báiye fura gorí no fare, ze zibonot hono boro ziníc no. Añáráre Allar rahmote añár e zindigi mazé beci dhoóñr dhoóñr offer ókkol aiccé, bout ziníc, bout ziníc mazé éilla Pakistanor bout éilla management edara ókkolor mazé, yar bade ARU mazé to bout boro offer ki no faine no. Zimmadari ada gorí no fare de keéngorí loiyum. Te hétolla ek to ki National Charter, abar yíanor uore ham goríbolla team work, e duwán ziníc. Mane iín Mastor Rezauddin sáb íbattú gorá foribó. Toi hók yían ada óibo koumor, noóile DG boni baironnan hono boro kabeliyot no. Háille binna morile ódode, koume ódode bura bála hoibó, beggún to mara foribó fani duniya yían. Dekó to. Tar hóbor yían fúañti mention gorí di faribá, faille Mastor Rezauddin sábore eçé foóñsai di faribá ódode. Bilkul añár torfóttu yían ijazot asé. Kiyólla íbattú ham gorá foredde óile hoiddé endilla, ehón ar jaálla no lager. National Charter bana foribó, Rohingyar National Council bana foribó, yar bade team work hísabe team ókkol banai banai diya foribó. Target iín beggún achievement goríbolla bóliyore target foijjonto foóñsibolla ziya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.